Obo tabuk borok Pune ni je bus hokpaika Pune ni bus tabung no oro Shillong ni Borapani ni overbridge tongmani ajaga borok tabung no oro sokpai arriving kha जों borok no oro ni Shillong ni borok no arrange khayei borok no chamung rogri roka Shillong ni BSF tai o jaga ni Maharaja Tripura Motha tai chini khorang oro जों ekloge miliwoi जों borok no tabuk oro borok no जों mai tai borok no mui jotono जों bong bagoi arrangement khai जों borok no oro ruphaikya borok hasalni simi 4 din nungkha borok mai mase hanei borok sawo ओंखाय जों tabuk oro borok no nukha borok oro nokori chini mani rok no receive khai borok lamao taithana dara tai basaino o jora hamya jora wo sungno subamani norong ni subasu tai norok ni je asuk chini basai sajung ni sung khanao chin bai tiar khanyai gobangma chini bagi different items sungno mui prokar khaja tai abo simia sungno o ongkhormaya jora bo bypass jora sungno tun phayei o hor kutuk jora bo sungno nasing tongbai norok no nukhung chinda benjamin tai chin basai ni balai sung hamaya pro bong family no ang sagni di tai chini jot o group rok sungro kaisa bus ningi sung norong no phunu chin hamjangma phunugo abon bai phadi sung om haikeno sung tebo subama digi sung tonglainai sung subalainai chin Tiprasarokno haikeno hamtung abang nayo hambai line no baja kabangma ini pemadam yang aku दीदी माँ खाए बा तेबर से खाइएगा कैसा और ये आप लोगों का पैसेंजर हाँ हाँ ये आप लोगों के पास है तो मोबाइल में है अब ये जो 24% है हाँ अब एक लाइन में आ जाइए हम फटाक से आप लोगों का टेम्परेचर देख के टेम्परेचर देख लिए टेम्परेचर हो गया